Naidara pa man kuta sa ospital, alagad binawian man sa naning buhay ang 41 anyos na si Richard Hurtal, kan barangay Kabangan, Legazpi City, kan mabangga ning motorsiklo alas 12:40 ning maagahon kang nakaaging Lunes. Sigun kay Police Staff Sergeant Leo Chris Espeloy, pauli na kuta si Hurtal kan mabunggo. Pasiring man sa barangay Victory Village ang nakabanggang motorista na si Geoffrey Bonanza, 26 anyos asin ka barangay man sa nakang biktima, na maatod kuta sarong kang amigong si Denzel Kurt Martiliano, 20 anyos. Makaskas talaga sirang motor. Makaskas siya. So kung sa standard na dalagan, makaskas siya. Then si pedestrian man, naglalakaw siya. Kang nahiling niya siguro ang motor na makaskas, duminalagan man siya. Pagdalagan niya, sakto yan naman sa motor, nabunggo. Sa kusog kang pakakabangga, nakalasik ning nagkapirang metro si Hurtal na nagresulta kan mga seryoso kaaning lugad. Minor injuries naman ang sinapo ni Bonanza asin Martiliano. Ining pedestrian actually nakulon siyang tama, mga abrasion sa lawas, as in tama sa payo. Namamati ta na sa diri ta na makaskas kita, lumuway. Kasi just in case nga, sabi ko before na just in case na may mangyaring aksidente man sa inotanta or may biglaang tumawid, makapreno kita, makabrake. Precaution din sa naglalakad. Kung may makita na tayong mabilis na dyan, ipagbigyan na natin yan, mabilis yan eh. Left and right din tayo tumingin. Mientras tanto, dai naman nagsangat paning kaso ang pamilyang nabayaan ni Hurtal matapos na magkaaregluhan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.